Ni Idol John, dito pang detalye kami. Impaka mo ni Dr. Rodrigo Catcatana Jr., the health officer, iri siya dati lawa nga 1 dagiti kaso ti heart attack when heat stroke nga inda na i-record kabayata na daytoy atsyempo ti kinabara na. Imbatad na kadagiti sa hospitality syudad kit awan pa dagiti na report yung kadagiti daddo mga lugar pagtayangan kin adadagiti insidente ng patsyen na asaan agapoy ti kinabara ti panyempo no dikit ti sa bali arason at naka-aircon da. Imbalakad na, ti masapul apa ng salwad ti salon at maliktikan dagito pasamak nang nangrunad ti panaginom ti husto adanom wenno panagbalin hydrated. Inay na kadagupan kadagiti saksakit nausok itatagon daway ket dagiti wenno dagiti mapanagpakonsultari ti City Health Office ket dagiti adanan ti panateng uyek sa mga skin diseases karaman na pa iti daduma nga sakita dagiti ububing. Kasi man ti paset ti panagsarita ti health officer. Kadwa naman si umumay nga pa konsultar dagiti panateng Rodrigo laman nga tayo ang site box ito nagtaki. Naman sa paminsan nagitay ko kasi ang gadahin ito ubing mostly ubing matagdadil nga. Ano ka mo tigilan tayo nga tayo? Ada may ito nga agas, nung nakita yung gandil lang, ointment lang. Antibiotic, no masapo nga antibiotic. Hindi ka nagiging dito? So, dito yung mga nabarat ng check po yung okay, i-report sa yung atake. Nung may panggap lang si heat stroke, one time at sila i-record tayong taso dito ilawag, madadagit yung natatake ang kung ay consider nga na gabot heat stroke kasi hindi mo tunog tibalay ka, naka-aircon daras dyan. So nga, siguro nga gabot heat stroke dyan. Anak na ibalakat kapaligitan? No, awan lakat pin na nasusita nga papanan tayo, nga rumar tayo, at gante lang tabalbalay. Yung nadapapanan nga nasisita, you keep yourself hydrated. Nagbalon tayo tidanom na inuman tayo in case nga mawaw tayo. Kaya mang itugot tayo, lagi tayo mang protection, mang protector ti bagi tayo ti kontrapudot. Payong, kalugong, kinigit tayo na law nga t-shirt. Iya paset ti panagasarita ni Dr. Rodrigo Catcatana Jr., ti health officer iti syudad ti Lawag. Okay, so game adot nagpapacheck upin Idol Joanne. Sa bali ngamin DJ mai-record nga na itaray gapot ti heart attack kay ken DJ record kadigiti agay high blood kadigiti agundaw iti Lawag City. When Idol Bernard. Adot cases iti high blood iti Lawag. Ti kaso tayo ti high blood agtultuloy nga umadado Idol Bernard lalo ket digiti edad haan laing nga dagiti mapanen ti middle age Idol Bernard pati dagiti upubing ket adagayam dagiti kason nga masapul ti panangasalwad ti salon at Idol Bernard. Wan at naganan delikado nang naroon kadating tiyempo. Again, 41 degrees manin iti heat index na para manin tatangaal daw Idol Joanne kas iti kalman. So nga naka-alerto mat kedi iti City Health Office, di ba? Pati digiti coming iti Philippine National Police. Meron pa ba yon yung SOMVAC, Summer Vacation Action Center da? Awen ada pay laeng coordinated da pay laeng Idol Bernard at agtultuloy metlat ta digiti panagado ti tattao bakasyon digiti ubing agruruwarda metlat ta Idol Bernard. Okay, all right. Any more Idol Joanne? Isa pa lang ti damag iti City Health Office kadwa iti 99.5 Lawag Idol Joanne 15 tatak or MN.